par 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 hækka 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 áttunda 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 fyrirtæki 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 koma með koma með koma með koma með starf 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 dauður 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 sem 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 skifta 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 körfubolti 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 par par hækka hækka áttunda áttunda fyrirtæki fyrirtæki koma með koma með starf starf dauður dauður sem sem skifta skifta körfubolti körfubolti verkfall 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 trúa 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 öld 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 sitja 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 sitja
Tegund. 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 Málmur. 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 Franska. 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 Eiga. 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 Pito. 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 Plausa. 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 Verkfall. Verkfall. Trúa. Trúa. Öld. Öld. Sitja. Sitja. Tegund. Tegund. Málmur. Málmur. Franska. Franska. Eiga. Eiga. Pito. Pito. Plausa. Plausa. Risaela. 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 Reglíf. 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 Annar. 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 Einhver. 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 Löngun. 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 Inngangur. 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 Kæru. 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 Notæft. Notæft. Notæft.
Nothæft. Höfuðborg. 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 Klifra. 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 Risaela. Risaela. Reglíf. Reglíf. Annar. Annar. Einhver. Einhver. Löngun. Löngun. Inngangur. Inngangur. Kæru. Kæru. Nothæft. Nothæft. Höfuðborg. Höfuðborg. Klifra. Klifra. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Hunsa. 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 Hamar. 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 Þjóna. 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 Sætur. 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 Eitthvað. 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 Áhugamál. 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 Þetta. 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 Borð. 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 Sammála. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Hunsa. Hunsa. Hamar. Hamar.
Þjóna. Þjóna. Sætur. Sætur. Eitthvað. Eitthvað. Áhugamál. Áhugamál. Þetta. Þetta. Borð. Borð. Sammála. Sammála. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Strax. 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 Þægilegt. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Áhugavert. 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 Dagsetning. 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 Snirtilegur. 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 Skríða. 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 Alveg. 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 Hæð. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Strax. Strax. Þægilegt. Þægilegt. Breiða út. Breiða út. Áhugavert. Áhugavert. Dagsetning. Dagsetning. Snirtilegur. Snirtilegur. Skríða. Skríða. Alveg. Alveg. Hæð. Hæð. Blóð.
Blóð. Blóð. Blóð. Vondur. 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 Kórona. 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 Hiti. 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 Erfitt. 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 Vandræði. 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 Rúm. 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 Tvöfalt. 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 Venjulega. Blóð. Blóð. Vondur. Vondur. Kórona. Kórona. Hiti. Hiti. Erfitt. Erfitt. Vandræði. Vandræði. Rúm. Rúm. Tvöfalt. Tvöfalt. Venjulega. Venjulega. Síðan. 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 Met. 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 Ótti. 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 Fela. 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 Fela.
Aftur. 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 Hugsa. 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 Takmörk. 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 Saman. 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 Skilja. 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 Leiðilegur. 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 Síðan. Síðan. Met. Met. Ótti. Ótti. Fella. Fella. Aftur. Aftur. Hugsa. Hugsa. Takmörk. Takmörk. Saman. Saman. Skilja. Skilja. Leiðilegur. Leiðilegur. Stykki. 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 Matvöruverslun. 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 Gras. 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 Saga. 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 Fljótur. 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 Nefna. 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 Nágranni. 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 Hringur. Hringur. Hringur.
Hringur. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ævintýri. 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 Stykki. Stykki. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Gras. Gras. Saga. Saga. Fljótur. Fljótur. Nefna. Nefna. Nágranni. Nágranni. Hringur. Hringur. Annað hvort. Annað hvort. Ævintýri. Ævintýri. Himinn. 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 Hreyfing. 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 Verð. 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 Áætlun. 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 Sulta. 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 Eyða. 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 Teiknimynd. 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 Vestu. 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 Sigla. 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 Andstæða. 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 Himinn. Himinn. Hreyfing. Hreyfing. Verð. Verð.
Áætlun. Áætlun. Sulta. Sulta. Eyða. Eyða. Teiknimynd. Teiknimynd. Veltu. Veltu. Sigla. Sigla. Andstæða. Andstæða. Gefa. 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 Stutt. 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 Veit. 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 Greiði. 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 Vakandi. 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 Fortíð. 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 Hellir. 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 Fjara. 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 Bíómynd. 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 Svo. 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 Gefa. Gefa. Stutt. Stutt. Veit. Veit. Greiði. Greiði. Vakandi. Vakandi. Fortíð. Fortíð. Hellir. Hellir. Fjara. Fjara. Bíómynd. Bíómynd. Svo. Svo. Nema.
Nema. Nema. Nema. Tjörn. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Ferð. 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 Vitlaus. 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 Leigubíl. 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 Íkring. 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 Saltur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Frí. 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 Nema. Nema. Tjörn. Tjörn. Kveikja á. Kveikja á. Ferð. Ferð. Vitlaus. Vitlaus. Leigubíl. Leigubíl. Íkring. Íkring. Saltur. Saltur. Æfa sig. Æfa sig. Frí. Frí. Bað. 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 Krukku. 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 Höndla. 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 Innihalda. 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 Innihalda.
Þungur. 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 Mæla. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Súr. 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 Neitt. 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 Mikið. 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 Bath. Bath. Krukku. Krukku. Höndla. Höndla. Innihalda. Innihalda. Þungur. Þungur. Mæla. Mæla. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Súr. Súr. Neitt. Neitt. Mikið. Mikið. Fjórða. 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 Afhýða. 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 Verkfræðingur. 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 Lím. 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 Hlusta. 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 Ellefta. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Stemma. Stemma. Stemma.
Stemma. Án. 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 Vísindi. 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 Fjórða. Fjórða. Afhýða. Afhýða. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Lím. Lím. Hlusta. Hlusta. Ellefta. Ellefta. Hver sem er. Hver sem er. Stemma. Stemma. Án. Án. Vísindi. Vísindi. Safna. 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 Taka. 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 Giftast. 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 Viss. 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 Tannpína. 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 Latur. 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 Almennt. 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 Trubla. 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 Háskóli. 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 Klárt. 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 Safna. Safna. Taka. Taka. Giftast. Giftast.
Viss. Viss. Tannpína. Tannpína. Latur. Latur. Almennt. Almennt. Trubla. Trubla. Háskóli. Háskóli. Klárt. Klárt. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Kvarta. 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 Kjósa. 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 Fá. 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 Lesa. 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 Segull. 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 Allavega. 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 Lif. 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 Kartöflu. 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 Skína. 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 Á bak við. Á bak við. Kvarta. Kvarta. Kjósa. Kjósa. Fá. Fá. Lesa. Lesa. Segull. Segull. Allavega. Allavega. Lif. Lif. Kartöflu. Kartöflu. Skína. Skína. Uppáhalds.
Uppáhalds. Uppáhalds. Uppáhalds. Flugt. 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 Sjönda. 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 Fiskur. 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 Þvottahús. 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 Ljúfengur. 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 Baðherbergi. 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 Þakka. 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 Tungumál. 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 Gæti. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Flugt. Flugt. Sjönda. Sjönda. Fiskur. Fiskur. Þvottahús. Þvottahús. Ljúfengur. Ljúfengur. Baðherbergi. Baðherbergi. Þakka. Þakka. Tungumál. Tungumál. Gæti. Gæti. Skipstjóri. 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 Berg. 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 Kettlingur. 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 Úlfur. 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 Úlfur.
Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Jafnvel. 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 Tjá. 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 Byggja. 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 Hávar. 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 No. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Berg. Berg. Kettlingur. Kettlingur. Úlfur. Úlfur. Enka aðila. Enka aðila. Jafnvel. Jafnvel. Tjá. Tjá. Byggja. Byggja. Hávar. Hávar. Nó. Nó. Mikill. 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 Verða. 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 Flýja. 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 Lífið. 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 Þjófur. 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 Skál. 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 Heiðarlegur. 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 Hönnuður. Hönnuður. Hönnuður.
Hönnuður. Kalla. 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 Leikhús. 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 Mikill. Mikill. Verða. Verða. Flýja. Flýja. Lífið. Lífið. Þjófur. Þjófur. Skál. Skál. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hönnuður. Hönnuður. Galla. Galla. Leikhús. Leikhús. Röð. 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 Skjóta. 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 Para. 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 Gott. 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 Við. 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 Mest. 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 Virðingu. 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 Alvöru. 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 Hver. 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 Röð. Röð. Skjóta. Skjóta. Bara. Bara.
Gott. Gott. Við. Við. Mest. Mest. Virðingu. Virðingu. Um. Alvöru. Alvöru. Hver. Hver. Skáp. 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 Markmið. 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 Einhverstaðar. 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 Vilt. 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 Reiður. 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 Nemandi. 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 Nokkrir. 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 Útsýni. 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 Ræðu. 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 Inni. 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 Skáp. Skáp. Markmið. Markmið. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Vilt. Vilt. Reiður. Reiður. Nemandi. Nemandi. Nokkrir. Nokkrir. Útsýni. Útsýni. Ræðu. Ræðu. Inni. Inni. Fylgja.
Fylgja. Fylgja. Fylgja. Ýmsar. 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 Tár. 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 Framboð. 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 Annar. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Sópa. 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 Vandræðalegur. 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 Áhorfendur. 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 Snjallt. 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 Fylgja. Fylgja. Ýmsar. Ýmsar. Tár. Tár. Framboð. Framboð. Annar. Annar. Búa til. Búa til. Sópa. Sópa. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Áhorfendur. Áhorfendur. Snjallt. Snjallt. Dýrmætur. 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 Fingur. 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 Endurheimta. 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 Mæta. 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 Mæta.
Pita. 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 Ungur. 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 Rík. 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 Vaxa. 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 Parki. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Dýrmætur. Dýrmætur. Fingur. Fingur. Endurheimta. Endurheimta. Mæta. Mæta. Pita. Pita. Ungur. Ungur. Rík. Rík. Vaxa. Vaxa. Parki. Parki. Taka eftir. Taka eftir. Fagna. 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 Vasaklútur. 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 Stöð. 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 Úti. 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 Hillu. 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 Markaður. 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 Verður. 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 Varlega. Varlega. Varlega.
Varlega. Könguló. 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 Kúla. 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 Fagna. Fagna. Vasaklútur. Vasaklútur. Stöð. Stöð. Úti. Úti. Hillu. Hillu. Markaður. Markaður. Verður. Verður. Varlega. Varlega. Könguló. Könguló. Kúla. Kúla. Engin. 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 Þeirra. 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 Lína. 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 Fullkomin. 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 En. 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 Sleppa. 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 Gróft. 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 Heimskur. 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 Gönguferðir. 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 Líka. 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 Engin. Engin. Þeirra. Þeirra. Lína. Lína.
Fullkomin. Fullkomin. En. En. Sleppa. Sleppa. Gróft. Gróft. Heimskur. Heimskur. Gönguferðir. Gönguferðir. Líka. Líka. Greiða. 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 Grínisti. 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 Eldhús. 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 Neita. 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 Þyrla. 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 Hræðinlegt. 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 Sjúkrahús. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Friður. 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 Örlítið. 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 Greiða. Greiða. Grínisti. Grínisti. Eldhús. Eldhús. Neita. Neita. Þyrla. Þyrla. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Friður. Friður. Örlítið. Örlítið. Block.
Block. Block. Block. Hvar. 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 Fær. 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 Lána. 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 Myrkur. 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 Bekknum. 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 Fjársjóður. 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 Teikna. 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 Sjúkrabíll. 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 Lengra. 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 Blokk. Blokk. Hvar. Hvar. Fær. Fær. Lána. Lána. Myrkur. Myrkur. Bekknum. Bekknum. Fjársjóður. Fjársjóður. Teikna. Teikna. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Lengra. Lengra. Fyrst. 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 Peninga. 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 Passa. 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 Rulla. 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 Rulla.
Vel. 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 Sund. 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 Slétt. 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 Välja. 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 Öðlast. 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 Hugrekki. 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 Fyrst. Fyrst. Peninga. Peninga. Passa. Passa. Rúlla. Rúlla. Vel. Vel. Sund. Sund. Slétt. Slétt. Välja. Välja. Öðlast. Öðlast. Hugrekki. Hugrekki. Foreldrar. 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 Manneskja. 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 Björt. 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 Ita. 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 Klæðast. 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 Feimin. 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 Hækkaði. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman.
Ruggla saman. Hugur. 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 Fljótlega. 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 Foreldrar. Foreldrar. Manneskja. Manneskja. Björt. Björt. Íta. Íta. Klæðast. Klæðast. Feimin. Feimin. Hækkaði. Hækkaði. Ruggla saman. Ruggla saman. Hugur. Hugur. Fljótlega. Fljótlega. Binda. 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 Virðast. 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 Vinsamlegast. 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 Mikilvægt. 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 Bilun. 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 Tölva. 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 Klóra. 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 Venja. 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 Hósti. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Binda. Binda. Virðast. Virðast. Vinsamlegast. Vinsamlegast.
Mikilvægt. Mikilvægt. Bilun. Bilun. Tölva. Tölva. Klóra. Klóra. Venja. Venja. Hósti. Hósti. Einu sinni. Einu sinni. Oft. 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 Olusk. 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 Hættulegt. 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 Neta. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Útskrifast. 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 Gjöf. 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 Ferðast. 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 Engill. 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 Vatnið. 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 Oft. Oft. Olusk. Olusk. Hættulegt. Hættulegt. Neta. Neta. Koma inn. Koma inn. Útskrifast. Útskrifast. Gjöf. Gjöf. Ferðast. Ferðast. Engill. Engill. Vatnið. Vatnið. Heyra.
Heyra. Heyra. Heyra. Ungfrú. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Rólegur. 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 Meða. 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 Fjórðungur. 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 Þótt. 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 Sveifla. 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 Olja. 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 Telja. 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 Heyra. Heyra. Ungfrú. Ungfrú. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Rólegur. Rólegur. Meða. Meða. Fjórðungur. Fjórðungur. Þótt. Þótt. Sveifla. Sveifla. Olja. Olja. Telja. Telja. Frægur. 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 Poca. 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 Medal. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að.
Augljóslega. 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 Slæmt. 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 Bitur. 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 Sandur. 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 Ekkert. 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 Má. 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 Frægur. Frægur. Póka. Póka. Meðal. Meðal. Vegna þess að. Vegna þess að. Augljóslega. Augljóslega. Slæmt. Slæmt. Bitur. Bitur. Sandur. Sandur. Ekkert. Ekkert. Má. Má. Viðgerð. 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 Undra. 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 Vista. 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 Sólríka. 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 Tannkrem. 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 Augnablik. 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 Petra. Petra. Petra.
Betra. Heppin. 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 Rétt. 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 Gegn. Gegn. Viðgerð. Viðgerð. Undra. Undra. Vista. Vista. Sólríka. Sólríka. Tannkrem. Tannkrem. Augnablik. Augnablik. Betra. Betra. Heppin. Heppin. Rétt. Rétt. Hrópa. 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 Ljóð. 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 Undirrita. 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 Efni. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Fyrirgefningu. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Vinsæll. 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 Umönnun. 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 Reiðufé. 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 Hrópa. Hrópa. Ljóð. Ljóð. Undirrita. Undirrita.
Efni. Efni. Hvers vegna? Hvers vegna? Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Nú þegar. Nú þegar. Vinsæll. Vinsæll. Umönnun. Umönnun. Reiðufé. Reiðufé. Skref. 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 Trust. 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 Flytja. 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 Hljóður. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Tungu. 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 Sársauki. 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 Nútíma. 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 Sirkus. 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 Vinkjarnlegur. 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 Skref. Skref. Trust. Trust. Flytja. Flytja. Hljóður. Hljóður. Skiftast á. Skiftast á. Tungu. Tungu. Sársauki. Sársauki. Nútíma. Nútíma. Sirkus. Sirkus. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Súkkulaði.
Súkkulaði. Súkkulaði. Súkkulaði. Kolkrabba. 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 Stærð. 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 Kenna. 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 Kastala. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Eyja. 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 Svangur. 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 Búast. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Súkkulaði. Súkkulaði. Kolkrabba. Kolkrabba. Stærð. Stærð. Kenna. Kenna. Kastala. Kastala. Við hliðin á. Við hliðin á. Eyja. Eyja. Svangur. Svangur. Búast. Búast. Taka þátt. Taka þátt. Daglega. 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 Útskýra. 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 Ódýr. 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 Sjötta. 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 Sjötta.
Uppskeru. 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 Þorp. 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 Standa. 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 F. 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 Flugmaður. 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 Einmana. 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 Daglega. Daglega. Útskýra. Útskýra. Ódýr. Ódýr. Sjötta. Sjötta. Uppskeru. Uppskeru. Þorp. Þorp. Standa. Standa. F. F. Flugmaður. Flugmaður. Einmana. Einmana. Læsa. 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 Erlendum. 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 Vekkur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Kynna. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Bænum. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá.
Fara framhjá. Bæði. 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 Pósthús. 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 Læsa. Læsa. Erlendum. Erlendum. Vekkur. Vekkur. Flýttu þér. Flýttu þér. Kynna. Kynna. Hér að framan. Hér að framan. Bænum. Bænum. Fara framhjá. Fara framhjá. Bæði. Bæði. Pósthús. Pósthús. Hnerra. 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 Móta. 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 Sölu. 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 Hált. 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 Hátt. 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 Sína. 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 Hata. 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 Frumskógur. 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 Undarlegt. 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 Tvisvar. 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 Hnerra. Hnerra. Móta. Móta. Sölu. Sölu.
Hált. Hált. Hátt. Hátt. Sýna. Sýna. Hata. Hata. Frumskógur. Frumskógur. Undarlegt. Undarlegt. Tvisvar. Tvisvar. Þreyttur. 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 Afrita. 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 Tónalegur. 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 Lá. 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 Deila. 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 Sprunga. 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 Mynd. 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 Aldrei. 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 Dugleir. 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 Jól. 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 Þreyttur. Þreyttur. Afrita. Afrita. Tónalegur. Tónalegur. Lá. Lá. Deila. Deila. Sprunga. Sprunga. Mynd. Mynd. Aldrei. Aldrei. Duglegir. Duglegir. Jól. Jól. Sofa.
Sofa. Sofa. Sofa. Sviði. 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 Orðabók. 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 Orsök. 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 Haf. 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 Þörf. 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 Kínverska. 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 Halda. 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 Heimurinn. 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 Finna. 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 Sofa. Sofa. Sviði. Sviði. Orðabók. Orðabók. Orsök. Orsök. Haf. Haf. Þörf. Þörf. Kínverska. Kínverska. Halda. Halda. Heimurinn. Heimurinn. Finna. Finna. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Ennþá. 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 Aðeins. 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 Setning. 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 Setning.
Sap. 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 Thjóta. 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 Þjóta. Krakki. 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 Fyrirgefa. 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 Kasta. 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 Magaverkur. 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 Á meðan. Á meðan. Ennþá. Ennþá. Aðeins. Aðeins. Setning. Setning. Sapn. Sapn. Þjóta. Þjóta. Krakki. Krakki. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Kasta. Kasta. Magaverkur. Magaverkur. Strönd. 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 Vinna. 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 Nagli. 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 Gleyma. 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 Keppninni. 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 Hvað. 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 Gott. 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 Mars. Mars. Mars.
Mars. Opinber. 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 Segja. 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 Strand. Strand. Vinna. Vinna. Nagli. Nagli. Gleyma. Gleyma. Keppninni. Keppninni. Hvað? Hvað? Gott. Gott. Mars. Mars. Opinber. Opinber. Segja. Segja. Leyfa. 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 Annað. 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 Höfuðverkur. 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 Festa. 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 Alltaf. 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 Kraftaverk. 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 Dagblað. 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 Slys. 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 Mun. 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 Bílskur. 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 Leyfa. Leyfa. Annað. Annað. Höfuðverkur. Höfuðverkur.
Festa. Festa. Alltaf. Alltaf. Kraftoverk. Kraftoverk. Dagblað. Dagblað. Slys. Slys. Mun. Mun. Bílskúr. Bílskúr. Hefðbundin. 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 Miðja. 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 Ámittli. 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 Bráð. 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 Brjóta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ríkur. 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 Hrættur. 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 Sixalkalina. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Miðja. Miðja. Ámittli. Ámittli. Bráð. Bráð. Brjóta. Brjóta. Í gegnum. Í gegnum. Ríkur. Ríkur. Hrættur. Hrættur. Sixalkalína. Sixalkalína. Halda áfram.
Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Knúsa. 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 Draga. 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 Öðruvísi. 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 Munur. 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 Rífast. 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 Jarðvegur. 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 Fylla. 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 Tilheyra. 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 Láta. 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 Halda áfram. Halda áfram. Knúsa. Knúsa. Draga. Draga. Öðruvísi. Öðruvísi. Munur. Munur. Rífast. Rífast. Jarðvegur. Jarðvegur. Fylla. Fylla. Tilheyra. Tilheyra. Láta. Láta.